Anna Jónsson, eiginkona Einars Jónssonar. Það er mjög skýrt markmið í lífinu. Hún vissi hvað hún þurfti að gera. Þannig að Einar ferðast um England-Evrópu. Og beið frún hans. Þannig 15 ár. Þegar hún snýr svo aftur heim, fluttu þau saman í þetta hús sem var byggt fyrir þau. Og eftir að Einar dó, sá hún húsið í 20 ár. Hann fann dag í dag að andi önnu Thank you.
Thank you.